Pak Awi. Awi sama Sama aku, eh. Iya. Ayo. San, berarti kagek gantian, gantian sama saya deh. Woi, oke. Terus kau ni. Apa? Ngodot terus. Kaki lah kan. Katik, katik, katik. Katik, sudahlah. Bagus, bagus. Bagus, bagus. Ayo, Sultan FC, kita Let's go! Sultan FC! San! Kiper. Wai, sorry, men. Awas kanan. Jangan sekali, Pit. King. Awas belakang. Bah, balik, Bah. Weh. Sorry, sorry. Terlepas. Jimat dulu. Awas belakang. Santai, santai. Kepar, kepar. Wah. Nice, Pit. Was becak. Eh, fokus. Awas masuk. Masuk. Hei, kurang jauh. Bot, eh, bot. Waduh. Waduh. Lempek. Lagi dah, lagi dah. Bukan, bukan. Waduh. Wis. Bangke Bun-bun ini memang.